إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш тӀаккха шуьга весет дозу баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела Ӏазза ва Джалла шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву-кх иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех пайда оьцу ийман долуш болчу наха. Дала а вай вовшийн пайденна хила долуш долу хӀума хьагӀ а деш, вайна а, дуьненна а, эхартана а пайденна хила долуш долу хӀуманна тӀаьхьа долушшарех дойла вай. Дала Къуръан чохь пайхамар хьакъехь боху: وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъала сийлахь хила долуш долу гӀиллакх тӀехь ву хьо боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даима вай хьехамехь хьехош, далош ду вай, массо а хӀуманна тӀехь масал ду-кх вайна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ла илаха иллаллах Мухьаммадур расулуллах шен цӀарах цӀа хӀоьттина ву-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала мел кхоьллина долу халкъахь веза сийлахь верг ву-кх иза. Далла уггар дукха везарг ву-кх иза. Кханалерчу къематчу денахь вайна шапаӀат дийна дерг ву-кх иза, Дала мукъалахь. Вай массо а оцу пайхамаран шапаӀате сатийса а дезаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь вай хан-зама йоккхучу заман чохь вайна декъала хилийта, вайна шайтӀа эшо атта хилийта а, Дала динехь билгалдина хила долуш долу хӀумаш пайхамар вайна весеташ деш билгалдина вайна. Дала уггар гӀоле хила долуш гӀиллакх тӀехь пайхамар ву аьлла Къуръан чохь вайна билгалдеш ду пайхамар хилар. Пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, схьа мел долуш хила долуш долу хӀума вай хьаэца дезаш хилар Дала билгалдеш ду. Цо де алиг де, цо ма де алиг Ӏадита бохуш. Дала Къуръан чохь: «Къул ин кунтум тухьиббуналлаха фаттабиӀуни юхьбибкумуллах». Аша ала, ахь ала, ахь цаьрга боху Дала пайхамарига. Цара ша Дела веза бахахь, хьайна тӀаьхьа база ала ахь цаьрга, хьуна иштта тӀаьхьа базахь, тӀаккха шена иштта безар бу хьуна боху. Ай, бехкам бу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай тӀаьхьа дазар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар сийлахь долу гӀиллакхаш тӀехь хиларх терра, цо вайна дина долу весеташ тӀехь, цо вайга самавайтийта билгалдинарг хьахор ду вай Дала мукъалахь. Цхьана денахь сахьабашца цхьаьна ша волу заманчохь пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ана заӀимун би байтин фи рабадил джаннати лиман таракал мираъ ва ин кана мухьиккъан». Ша ялсаман йистехь цӀа хуьлуьйтур ду шуна аьлла-кх, вайга ду иза, деш долу къамел. Вай хаза нехан санна чӀогӀа само яеш, вай хаза нехан санна чӀогӀа масал эца а дезаш, шена оцу ялсаман чохь цӀа дезаш хила волуш волу стаго и лело а дезаш хӀума ду иза. Хаза а хезна лерган уллехула дӀа а ца догӀуьйтуш. ХӀара хьехам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай шена дукха деза дера, вайга и шайтӀан букъ кагбайтийта а билгалдеш ду. Хьанна хир ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаман йистехь, ша цӀа хуьлуьйтур ду шуна, ай, юкъара хир ву ша боху, ша шапаӀат ша АллахӀ Деле доьхур ду шуна боху. Дала шен цӀарах цӀа хӀоьттина волу, Далла дукха везаш волу пайхамар деххиг Дала шена лур ду аьлла, ша дог йогӀу волу дера, шен и бӀабулуш болу дера, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдеш ду иза. Хьанна хир ю и ялсаман йистехь цӀа? Дера хир ду, хӀума къийсар Ӏадитина хила волуш волу стагана а, хӀума къовсаме а даьллача, ша бакъ валахь. Вай бусулба нах ду. Вай вовшийн тӀаьхьа декхарш а ду. Вай вайна луъург да, вайна луъург ала йиш йолуш дац. Вай хьалха хьехамашкахь билгал ма дара, ла илаха иллаллах Мухьаммадур расулуллах аьллачул тӀаьхьа демократи дӀаяьлла. КхидӀа закон ду. Шена луъург стаг дан йиш йолуш вац. Дала бохург, пайхамар бохург бен лело йиш йолуш дац. Хьуна хьалха долуш долу адамийн хьакъ ду. Хьуна хьалха долуш адамийн хьакъ хьоьга эша ца дайта, хьо волуш дойне ца валийта, хьо волуш зуламе ца валийта. Хийла вайна дуьнен чохь вайна лелаш хила долуш долу хӀумаш вайна гуш ду. Ши стаг, ши ваша валахь, ши доттагӀа валахь, ши лулахо валахь, цхьа хӀума дийца вола, вола, къовсаме а довлий, и къовсаме гене а болий, вовшийн лата а леташ, вовшийн барт а оьхуш, вовшийн дений, нанний а олуш, вовшийн вен вуьйш хӀума хуьлу хийла. Вайна зеделла, вайна гуш дахарехьа, вайна Ӏитталуш хӀумаш ду иша. Цундела и гӀо гӀиллакх долу дела оцу хӀуманна тӀе даьлча, оцу гӀочу хӀуманна тӀера хазачу гӀиллакх тӀе далийта, вайга пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо санна волчу стаге царна хӀума дийца волавелча, и хӀума къовсаме даьллехь, ахь цкъа а аьлла, шен а ша бохучун тӀера волуш воцуш, и хӀума къийсаме даьллехь, Ӏад йитахьа боху. КхидӀа къийса а ца къуьйсуш, хӀунда аьлча бакъдерг дезаш вац хьуна иза. Хьо бакълуьйш хила везаш ма ву. Хьо бакълуьйш валахьа, бакълуьйш верг Ӏад Ӏан веза. ХӀунда аьлча харц луьйш верг Ӏад Ӏийр вац. Я хьуна и кхето ца хаьа, я хьуна и кхето ца хаьа, я хьуна хьо я бакълуьй моьттуш, нийса ца бохуш хила тарло ахьа цуьнга. Къийсаме даьллачул тӀаьхьа и гена далле пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏад йита боху. И Ӏад йита хьо карах долуш валахь, нагахь санна ахь хьайн доттагӀашна, накъосташна, цӀахь болчарна лулахь валахь, хьо вевзаш, хьоьца уьйр йолуш болчу нахана юкъахь и гӀиллакх ахь даккхахь, делахь вац хьанехана цкъа а цхьаьнца хӀума къуьйсур доцуш. Шена хетарг, шена нийса ду аьлла хетарг билгал до цо, олу цо. Къобалдахь тӀеоьцу, амма ца эцахь къийсам ца къуьйсу цо олуш долу гӀиллакх даккха дезаш ду. И гӀиллакх дуьнен чохь даьккхина хила волуш волу стагана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманин йистехь цӀа хир ду аьлла. КхидӀа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا زعيم ببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا». Ша ялсаманин юккъахь цӀа хуьлуьйтур ду шуна боху. Хьалха йистехь аьллера, хӀинца юккъахь цӀа хуьлуьйтур ду шуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьнен чохь шен дахарехьа харцлера охьадиллина хила волуш волчу къонахчунна забар еш. Харцлера охьадиллина хила волуш волчу къонахчунна забар еш. Вайна ма хаьара, вай я мотт луьйш бу. Вай бакъдерг дуьйцу, вай харцдерг дуьйцу. Вай я цхьана нахана зе деш хилча а дуьйцу, зе ца деш хилча а дуьйцу. ХӀокхахь вайна билгалдеш ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и пича боттара, и пича боттара, и чӀогӀа къа долу дела, оцу пича боттаро стеган юьхь Ӏаьржъеш йолу дела, и пича боттаро стага жоьжахати чу вуьгуш волу дела, вай цунах гена хила, вайна юккъе пен бухуш ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, забар еш ма боттахьа боху пича. Нагахь санна хьан накъосташна юккъахь, хьан гергарчарна юккъахь, хьо вевзаш волчарна, хьан уьйраш йолчарна юкъахьа, валлахӀи, хьанехо харцдерг дуьйцуш хаза ма ца хезна сан. Хьаттал забар еш-м ца алара цо харцдерг олуша, нагахь санна хьо и цӀе яккха хьан доьналла хиллехь дахарехьа, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ялсаманин юккъахь цӀа хуьлуьйтур ду бохучун юкъа вогӀу хьо. Вайна ма хаьара, хийла доттагӀашна юкъахь, накъосташна юкъахь, и шениг тӀедаккха дуьйцуш, хийла хьо чохь хиъ Ӏаш волуш, хьан телефонехь со дӀавогӀуш ву хьуна, со ойла юкъа кхаьчна хьуна, сан иза новкъа ваьлла хьуна бохуш, хьо чохь чай молуш волушехьа, ма дийца боху вайга. Марзлуш, марзлуш, къахьега дезаш ду массо а хӀуманна тӀехь. Нийса некъ тӀехь некъ бан къахьега дезаш ду. Цхьана дийнахь дуьззина ийман долуш эвлаяаш вай хилалур дац. Вай къахьоьгуш, къахьоьгуш, къахьоьгий, тӀаккха хилалур ду. И шайтӀа эшо дезаш ду, кагго дезаш ду, цуьнан букъ кагго безаш. Ӏа цхьа жимма хила долуш долу хӀума, хӀо хьехамехь пайда оьцу аьлла, ийман хила долуш болчу наха. Цхьана хьехамехь, цхьана хӀуманехь вай пайда эцна тӀехь некъ белбелча, юха кхечу хьехамехь, кхечу хӀуманна тӀехь вайга пайда эцна тӀехь некъ бан белча, и хӀума гуллуш, гуллуш, ийман царна сов долчарех хир ду вай. Цундела забар еш пича ца боттара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана сахьабичо хьайба тӀекхайкхинчу дийнахь, хьайба, доьраш ло олий, я доьраш шу дуттучу хӀума дӀа а кховдайо, тӀекхойкху хьайба, хьайбанаш лелош болчара хаьа. Я иштта шен коч юха а ерзайо, я иштта чохь цхьа хӀума ю моттуьйтуш, и тӀекхойкху. И чу хӀума юьлий, чохь хӀума йолуш тӀекхойкху. Оцу шена хӀума луш ю олий, тӀедогӀуш ду и хьайба. И хьайба цо тӀекхайкхинчу дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь хӀума юй хьан аьлла. Вукхо ю аьлла. И яцахьара пича буттуш верг ма вара хьо аьлла. И яцахьара пича буттуш верг вара хьо аьлла. Ай, шариӀатехьа хьайбан зе дац ма гина. Хьан дикане сатесна тӀедогӀуш ду и хьайба. Хьан и чохь хила ма ца хиллинехьа, хьан хила ма ца хиллинехь и чохь, хала хета цунна. Новкъа догӀу цунна. Цундела а вай тахана, хьаттал вай масал далош хьалха хьехамехь даладира, чохь долу вай дукхахьолехь хӀинца хьайбанаш долуш нах бац, вай городской долуш тера, вай цискашнаш хуьлу дукхахьолехь чохь. И циск хьакхойкхучу дийнахь пш, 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 пш аьлла, и циск хьакхайкха йиш тарло-кх хьуна, хьан карахь хӀума яцахь. И кара кхаьлларг кусок эцна, хӀума эца а эцна, тӀаккха хьакхайкха дезаш. Хьовсал, оццул чӀогӀа ду хьайбанаш хьокъехь, са долуш хӀуманна хьокъехь эгӀадар, цуьнан зедар, ткъа адамашна хьокъехь муха хир ду иза? Вай я хаза нехан санна а само яеш, хӀумма хала хӀумаш дац уьш лууш хилчахьана. Дала мукъалахь, аса ялсамане боьдучу новкъа со гӀур ма ву, Дала мукъалахь, аса и шайтӀан букъ кагбийр ма бу бохуша, ният долуш, некъ бан лууш хила везаш ву-кх. И цуьнан ният хилахь, иза тӀехь некъ бан цуьнан гӀо дийр долуш ду АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь цкъа а ца боьттина, Доцург забар еш, цхьаъ забар йина меттигаш ю цо, забар йина меттигаш ю цо. Делахь бакъдерг дуьйцуш йина цо забар. Вай ас, харцдерг вай аьллаченахь, вай ма дийца харцдерг, со-м забар еш вара олу вай, масалан. Цхьа дийцар ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоккха стаг тӀе а еана, оцу йоккхачу стага, хӀинца, масалан, вай маттахь аьлча, кӀант баба ялсамане гӀур юй бохург санна, баба ялсамане гӀур юй аьлча, пайхамар баба ялсамане гӀур яц аьлла. Къона жима сабар а дина, вукхунна хала хетта цо букъ тоьхна, и дӀаяхале, къона еш гӀур ю хьо ялсамане аьлла, тӀетоьхна пайхамар. Ай, дуьххьара ялсамане воьдуш 33 шо хир ду боху вай. 33 шо. Вукхо баба ялсамане гӀур ю, йоккха стаг ялсамане гӀур ю аьлча, йоккха стаг ялсамане гӀур яц, жима сабар а дина, тӀе аьлла пайхамар, къона йолуш гӀур ю хьо ялсамане аьлла. Ай, хьо забар еш валахь, хьан забар чохь бакъдерг хилийта къахьега дезаш ву хьо. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه». Ша ялсаманин лакха буьххьехь. Дуьххьара ялсамани йистехь аьлла, шозлагӀа ялсамани юккъехь аьлла, хӀинца ялсаманин буьххьехь, лакхахь, сийлахь йолу даржехь ялсамани хуьлуьйтур ю хьуна, нагахь санна хаза гӀиллакх долуш хьо хилахь, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хаза гӀиллакх долуш хилар хӀун ду? Цхьана дешехь аьлча. Масалан, дин доцуш волу стаг, дин доцуш волу стаг, хьалоцур ву вай, и хила йиш йолуш вуй? Хаза амалш йолуш, хаза гӀиллакхаш долуш хила йиш йолуш вуй? Хила йиш йолуш ву. Уш воцуш, молуш воцуш, зе деш воцуш, пича буттуш воцуш, комаьрша а волуш, боберийн дола деш волуш, хаза нехан санна нахана гӀо деш волуш, шен благотворительный фондаш йолуш хила йиш йолуш бу керста нах. Дин ца хиларх хаза гӀиллакх хуьлу стагигахь. Амма бакъ ду, дин долчуьнгахь хаза гӀиллакх ца хила йиш юй аьлча, бакъ дац иза. Дин долчуьнгахь и хаза гӀиллакх ца хила йиш йолуш дац. Цуьнгахь и хаза гӀиллакх хила дезаш ду. ХӀунда аьлча, Аллаху акбар бохуш, ахь сужуде воьдуш бетташ болу корта, хьо нагахь санна баккъала а оцу Далла хьалха охьатеӀаш валахьа, оцу Аллахь Дала боху хьоьга и хӀумаш леладе. Хаза гӀиллакх хилар хьан нахаца царна йолуш йолу юкъаметтиг ю. Хьо меттехь дуьххьара вай дӀадолош шинахь Дала уггар хаза хила долу гӀиллакх тӀехь ву шун пайхамар аьлла далийна долу аят. Пайхамар амалш муха хилла? Пайхамар лулахошций муха хилла? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашций муха хилла? Пайхамар хьаттал маьждиг чу веана, хьаттаелчуьнга хӀун аьлла? Пайхамар шен лулахо жуьгташций муха хилла бохуш, вайн хезна ма ду иш? Хаза хила долуш долу гӀиллакхехь хилар. Хаза хила долуш долу гӀиллакхаш стаг шен умарехь ша некъ беш заман чохьа, и шен хаза гӀиллакх ду, дика хӀума ша деш ву аьлла шена и цӀе яккхар ду. Тахана хьо мел чӀогӀа деш стаг валахь, хьо мел чӀогӀа маьждиг чуьра хьалатоӀуш вацахь, хьан нахаца йолуш йолу юкъаметтиг вон хилчул тӀаьхьа даха дог дац хьуна. ЦӀа далахь, хьайн деш долу Ӏамал-Ӏибадат дӀадекъа дезар ду ахь къематчу дийнахь, царна дина долу зе бахьана долуш. Оцу нахера дика а хир дац хьуна. Хьо Ӏибадатан Ӏеса валахь, гӀехь ледар валахь, хьо нахаца хьо нагахь санна дика валахь, хьо лелалуш валахь, хьо нехан хьакъ лардеш валахь, хьо нахаца ваза хууш валахьа, оцу АллахӀ Деле оцу наха воьхуш хьуна доӀанаш а лур ду, хийла хьуна тӀера сагӀина хӀума а лур ю цара. Хьуна пайда бийр бу оцу наха. Цундела нахаца доьзна хилар хаза нехан санна чӀогӀа ду. Оцу нахаца долуш долу хӀума лархьа деш ду. Шен лулахочуьнца долуш долу хьакъ лархьа деш ду. Делаца гергарло долчух. И Делаца долу шен гергарло хадана кхоьручо лардеш ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хьадисашкахь билгалдина ду: «خيركم، خيركم، خيركم», бохуш. Шух гӀоле верг ву шуна, шух гӀоле верг ву шуна бохуш. И гӀоле хиллиг хилла а дезаш ма дай вай, масалан. Цигахь дагардина ду, хӀинца хьадисаш дерриге дагардеш вай хан ца еа, лулахошца дерг, доттагӀца дерг, нахаца дерг, балха тӀехь дерг, нехан хьакъехь дерг, нехан дозанехь дерг, нехан латта тӀехь дерг, хьо уьш лардеш валахь, гӀоле ву хьуна бохуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьатта хьайн хӀусам чуьра дӀаволавелла. «خيركم، خيركم لأهله», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух уггар гӀоле верг а шен чохь гӀоле верг ву шуна аьлла. Нахана хьалха дика хуьлуш, шен чохь вон хуьлуш а воцуш а. «خيركم، خيركم لجاره. خيركم، خيركم لصاحبه», бохуш а, охьадагардина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн тахана, вай деш хила долуш долу ламастий, вай кхобуш хила долуш долу марханацани, вай деш хила долуш долу Ӏибадатцани. Сайниг кӀезиг долу дер бац, тӀаккха оццул Ӏибадатцани вайна ялсамане даха лаахь, вай нехан хьакъаш лардеш хила дезаш ду, нахах кхера дезаш ду, нахах озалуш хила дезаш ду. Хьо хӀокху тӀехь харц ву хьуна хьанех аьлча, баккъала ву те, вац те ша сийна цӀе кийра яла а яьлла, ша харцан тӀехь а волуш, оцу стаге ша некъ беш хиларна кхоьруш, юха волуш. Делахь билггал со харц вац, муха хуур дара теша аьлла, хуур долчун тӀе а кхаьчна, хатта а хаьттина, цо бохург ша дийр долуш тӀе а вахана, цуьнга аллалц кхералуш юха волуш, оццул чӀогӀа вовшийн озалуш хила дезаш ду вай, вовшийн долуш долу хьакъаш тӀехь. некъ ца беш, лета а ца леташ, девнаш ца деш, шу бахьана долуш, йоьхкина эцар машен бахьана долуш, дӀаделла схьаделла ахча бахьана долуш, хӀумма доцучу хӀуманна тӀехьа, бакъо йоцуш дӀаделлачун тӀехьа, бакъо йоцуш дина долу хӀуманна тӀехьа девнаш деш, гергарлонаш хедош, лата а летташ, чемаш а бойуш, жоьжахати тӀе йоккхуш хӀумаш ду вайна юкъахь. Цундела оцу хӀумашех лардала дезаш ду вай. Дала а вай Делан къинхетам бина, дуьнен тӀехь долу инзар дукха адамех, 6 миллиард адамеха Дала а ла илаха иллаллах Мухьаммадун расулуллах олучарех дина вай. 1 миллиард, ах миллиард бен бац уьш. Оцу 1 миллиард, ах миллиард адамеха ах бацахь, ах хел сов балахь, ламаз деш ца беш ледар бусулба нах бу. Ламазе ца богӀуш болу бусулба нах бу. Оцу ах миллиардеха, оцу 1 миллиард, ах миллиарде аххеха ламаз долуш, марха а долуш, дин хӀун ду хууш, нисвала гӀерташ вай хилар инзар доккха ма ду иза, Дала къинхетам бина вайх. Дала хӀо маьждиг чу а далийна вай. Мел дукха нах бу тахана вай юьртахь, вай цӀахь хӀо маьждиг чу ца богӀуш. Иццал боккха вай Дала къинхетам бина, хӀо маьждиг чу а далийна хилча, мархи бутт кхобуш хилча, суннат марханаш вай кхобуш хилча, ламаз вайга дойтуча, оццул къинхетам вайна тӀе Ӏанийна хилча, вовшийн долу хьакъашех лар ца далар бахьана долуш жоьжахати тӀе муха йоккхур ю вай? Тхьажиммал само ян еза вай. Дала а вай деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат царний нисдала хьекъал, тавфикъ доьналла лойла вайна. Дала вовшийн долуш долу хьакъаш лардеш, вовшийн ларам болуш, вовшийн деза а дезаш, вовшийн дика хӀуманна тӀехь накъосталла деш некъ бечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.